ceix fuqv mbuo haiz kuv fienx nyei ih hnoi bun mbuo haih duqv Ziouv nyei fuqv oc. Ih hnoi yie lengc jeiv oix gorngv taux เผย fuc haic Yesu panh nangh. Gorngv taux Yesu panh nangh. Gorngv taux Ziouv Yesu Giduc njiec baamh gen daaih zunh kuv fienx. Yiem 2000 lengh hnyangx jiex daaih, Tin-Hungh bun ninh nyei ndoqc Dorn heuc Ziouv Yesu njiec baamh gen daaih dorh kuv fienx bun maanc mienh. Yesu cuotv seix benx baamh mienh dorn. Yesu cuotv seix daaih yiem lungh ndiev. Ninh daaih hnangv meih caux hnangv yie nor. Ninh yiem naaiv baamh gen ninh yaac hiuv duqv nzauh, hiuv duqv mun, hiuv duqv kouv nyei. Ninh zuqc baamh mienh zeix ninh ndongc haaix kouv. Mv baac mbuo doqc Ging-Sou mv buatc yietc norm dorngx gorngv Yesu naaic la'ngopv haaix dauh. Mv buatc gorngv Yesu naaic nduov hemx haaix dauh. Mv buatc Yesu naaic gorngv zioux haaix dauh fai gorngv doqc haaix dauh. Yesu kungx gorngv tov Tin-Hungh guangc zuiz bun ninh mbuo. Ninh mbuo zeix yie, ninh mbuo zoux doqc yie, weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv duqv ninh mbuo zoux haaix nyungc. Ndaangc Yesu daic ninh gorngv, Tin-Hungh aac, tov meih guangc naaiv deix baamh mienh nyei zuiz, dongh ninh mbuo zorqv yie ding ziepc nzaangc jaax naaiv, ninh mbuo maiv hiuv duqv ninh mbuo zoux haaix nyungc. Mbuo hnamv mangc gaax mbuo nyei Yesu hnyouv ndongc naaic nyei ndaauv, ndongc naaic nyei maaih noic, ndongc naaic nyei diev duqv bun baamh mienh zeix ninh. Ninh diev kouv diev mun, yietc zungv naaiv weic mbuo baamh mienh. Ninh div weic mbuo yietc zuangx lungh ndiev mienh, weic mbuo zuiz-mienh. Yesu njiec baamh gen daaih caux ninh nyei sai-gorx mbuo. Ninh ginv duqv 12 dauh sai-gorx daaih, dorh jienv ninh nyei sai-gorx yiem naaiv lungh ndiev 3 hnyangx nyei dorngx. 3 hnyangx jiex liuz ninh oix zuqc mingh ding daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Mienh muoz, ninh yiem baamh gen mv lauh yaac aav, ninh yiem 33 hnyangx hnangv Yesu naaic. Za'gengh lunx nyei, dengh dengh, mbuo gorngv dengh dengh zoux banh zeic, dengh dengh zoux mienh seix oc. Mbuo baamh mienh hnangv nor. Mv baac Yesu njiec baamh gen daaih lengc jeiv mv zeiz zoux mienh seix yiem baamh gen. Mv baac lengc jeiv ninh njiec baamh gen daaih laengz dorh ninh nyei maengc mingh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic fiqv maanc mienh nyei zuiz. Mbuo mouz dauh mienh zungv baamz zuiz. Ging-Sou gorngv leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Maiv maaih haaix dauh yiem naaiv seix zaangc lungh ndiev mv zoux dorngc jiex haaix nyungc, mv maaih yietc dauh. Mbuo mouz dauh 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 benx zuiz-mienh. Da'yietv yiem Aa^ndam Haawaa zoqc zuiz daaih, zuiz linh jienv mbuo taux ih jaax lungh ndiev. Ih hnoi mbuo zoux zuiz se weic norm zuiz gunv jienv mbuo. Weic norm zuiz nyei gorn naaiv gunv jienv mbuo. Aa^ndam Haawaa zoqc daaih naaiv. Aa^ndam zoux dorngc Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv heuc ninh mbuo maiv dungx nyanc wuov zungh biouv yiem mbu'ndongx wuov, nyanc nor meih mbuo daic aqv. Mv baac Aa^ndam caux Haawaa mv muangx, ninh mbuo buatc biouv nzueic daix kuv haic, muangx naang nduov ninh, muangx Saadaan nduov ninh mbuo i hmuangv, ziouc gaeqv daaih nyanc liuz ninh mbuo baamz zuiz. Liuz mbuo benx Aa^ndam Haawaa nyei zeiv-fun zeiv-faqv. Ih hnoi mbuo yietc zungv maaih zuiz yiem mbuo nyei maengc. Liuz Yesu cingx daaih zuqc njiec baamh gen daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh mv daan daic yiem ziepc nzaangc jaax hnangv, mienh muoz, ninh daic liuz Ging-Sou gorngv biopv jienv 3 hnoi hnangv aengx nangh daaih. Liuz bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu naaic, dongh mbuo zaangc wuov dauh Yesu, mbuo sienx wuov dauh Yesu naaic, mv zeiz daic nyei Yesu, dongh wuov daic mingh aengx nangh daaih ziangh jienv yietc liuz yietc seix nyei Yesu. Yesu daic mingh biopv jienv 3 hnoi hnangv, ninh aengx nangh daaih aqv. Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax, mv zeiz gorngv weic ninh benx zuiz-mienh. Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax mv zeiz gorngv weic ninh benx zuiz-mienh. Ziepc nzaangc jaax naaiv zinh ndaangc loz-hnoi, mienh muoz, dongh Yesu mv gaengh daic yiem ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc, ziepc nzaangc jaax naaiv benx waaic jiex, benx laih hopv jiex, benx mengh dauh naaic waaic jiex yiem naaiv seix zaangc lungh ndiev. Haaix dauh zoux dorngc sic ndo daix mienh bungx douz, Lomaa gunv ziouh dingh lungh ndiev ziangh hoc, haaix dauh zoux zuiz ninh mbuo zorqv naaic dauh mienh daaih, dorh daaih ndoh jienv, zorqv buoz ndoh jienv, zorqv zaux ndoh jienv, longc hietc ding ding ninh mbuo nyei zaux, ding ninh mbuo nyei buoz. Mv baac Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic haaix nyungc? Weic Yesu gorngv, Yie zoux Yiutai Mienh nyei hungh. Yie daaih zoux hungh gunv maanc mienh. Liuz Lomaa hungh maiv oix. Laaic gorngv Yesu za'gengh daaih caangv ninh nyei dinc aqv, caangv ninh hungh ningv aqv, ninh ziouc paaiv mienh mingh zoux doqc Yesu, zorqv Yesu mingh ding ziepc nzaangc jaax. Mienh muoz, Yesu ding ziepc nzaangc jaax weic zuqc ninh gorngv, Yie daaih zoux hungh. Liuz dongh Yesu daic wuov hnoi, mienh muoz hiuv nyei fai? Ih hnoi yie fiev duqv maaih biei kuaaiv zeiv oc. Biei kuaaiv zeiv naaiv. Da'yietv koiv, Yesu ding ziepc nzaangc jaax weic zuqc ninh gorngv ninh benx hungh. Yesu gorngv nyei eix leiz se, Yie daaih zoux hungh gunv mbuo nyei maengc gu'nyuoz, gunv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mv zeiz daaih zoux hungh jien daaih gunv baeqc fingx nyei wuov, gunv taux mbuo nyei lingh wuonh, gunv taux mbuo nyei maengc yiem gu'nyuoz wuov. Mv baac ninh mbuo mv bieqc hnyouv, ninh mbuo laaic gorngv Yesu za'gengh wuov daaih caangv ninh nyei hungh ningv aqv. Ninh mbuo ziouc zorqv Yesu mingh ding jienv. Yiem ziepc nzaangc jaax gu'nguaaic naaic ninh mbuo mborqv jienv norm ding. Ninh mbuo gorngv, Yiutai Mienh nyei Hungh. Hnangv yietc gau yie gorngv jiex oc, se gorngv zuiz-mienh ninh mbuo mborqv jienv gorngv naaiv daix mienh bungx douz nyei mienh, ninh mbuo fiev jienv naaiv. Mv baac Yesu daic nyei hnoi naaic ninh mbuo mv fiev gorngv naaiv Yesu benx daix mienh bungx douz nyei mienh, fai Yesu benx zuiz-mienh, ninh mbuo mv gorngv. Ninh mbuo gorngv Yesu zoux Yiutai Mienh nyei Hungh. Yiutai se I^saa^laa^en Mienh nyei hungh. Ih hnoi Yesu yaac zoux mbuo nyei hungh. Liuz Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax, ninh nyei buoz yaang jienv i bung. Ninh wuov aac, Ging-Sou gorngv mouz dauh mienh, mouz laanh mienh oix zuqc longc nziaamv cingx daaih fiqv duqv sung mbuo nyei zuiz. Oix zuqc longc wuov cing-nzengc nyei nziaamv fiqv mbuo nyei zuiz. Liuz Yesu zorqv mbuo nyei zuiz daaih ding jienv naaiv ziepc nzaangc jaax. Ih hnoi mbuo nyei zuiz, dongh wuov linh jienv maiv bun mbuo mingh tin-dorngh wuov norm zuiz wuov, Yesu zorqv mbuo nyei zuiz ding jienv ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Yesu tengx mbuo ndaam nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Yesu ndaam nzengc mbuo nyei zuiz. Yesu daaih tengx mbuo nyei zuiz, ndaam mbuo nyei zuiz yiem naaiv ziepc nzaangc jaax. Liuz ih hnoi mbuo mv zuqc ndaam mbuo ganh nyei zuiz aqv, mienh muoz. Yesu tengx mbuo ndaam nzengc mi'aqv. Aamen nyei fai? Ging-Sou gorngv haaix dauh sienx Yesu wuov dauh naaic mbenc jienv mingh tin-dorngh hnangv. Aamen. Weic zuqc Yesu tengx mbuo ndaam mbuo nyei zuiz, mbuo nyei ga'ndiev zaux ninh yaac ding jienv oc. Yie naaic gaax mienh muoz, mv zuqc longx lorqc. Yie naaic gaax mienh muoz, maaih haaix dauh yiem naaiv seix zaangc lungh ndiev haih diev duqv bun mienh ding mbuo yietc liemh buoz liemh zaux ding aqv, mv klo naaic maaih nyei fai? Haaix dauh haih diev duqv ndongc nor nyei fai? Ndaangc ninh dangx qiex ninh gorngv, dongh wuov ding ninh wuov deix mienh wuov, ninh gorngv mbuox Tin-Hungh aac, tov meih guangc ninh mbuo zuiz oc. Ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux haaix nyungc. Ih hnoi yie oix mbuox mienh muoz, mbuo fih hnangv nyei mbuo sienx Yesu mienh, mienh zoux dorngc mbuo, yie loc gorngv mbuox nyei sieqv dorn, yaac gorngv mbuox jiu-baang, mienh zoux dorngc mbuo naaic, mbuo zuqc funx gorngv ninh mbuo maiv hiuv duqv ninh mbuo zoux haaix nyungc. Ninh mbuo hnamv tong, ninh mbuo caqv-bouc, ninh mbuo maiv jangx zaaic, ninh mbuo zoux dorngc. Mbuo gorngv, Tin-Hungh aac, guangc zuiz bun ninh mbuo oc. Mbuo yaac mv longc ninh mbuo zuiz. Aamen. Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax weic fiqv, weic fiqv mbuo nyei zuiz, weic ndaam mbuo nyei zuiz, weic teix mbuo nyei zuiz. Liuz ih hnoi se gorngv mbuo daaih sienx Yesu nor, hnangv naaiv, Yesu tengx mbuo zorqv nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Mv gunv meih zoux daaih ndongc haaix camv oc, yaac Tin-Hungh tengx meih zorqv nzengc mi'aqv. Jangx jienv oc, meih nyei zuiz Yesu dorh mingh ding ninh ziepc nzaangc jaax. Mbuo mv zuqc nzauh yiem naaiv mingh. Se gorngv mbuo nyei zuiz zoux se mv gaengh duqv Tin-Hungh guangc zuiz bun mbuo nor, mbuo maiv haih duqv mingh tin-dorngh. Se gorngv mbuo benx Yesu mienh nor, mbuo nyei biauv naaic yiem tin-dorngh. Baamh gen naaiv mbuo yiem dangh baav hnangv. Yiem naaiv Matv^taai 27 zaang 62 yiemc mbuo doqc jienv mingh oc. Da'nyeic hnoi se taux Dingh Gong Hnoi, se doix zuqc mbuo nyei Sunday. Sai mienh bieiv caux Faa^li^si Mienh mingh lorz Bilaatv. 63, yaac gorngv, Domh Gorx aac, yie mbuo jangx zuqc zinh ndaangc Nduov mienh wuov dauh lov, ninh mbuo heuc Yesu zoux nduov mienh wuov dauh lov. Nduov mienh wuov dauh lov maiv gaengh daic wuov zanc ninh gorngv, nqa'haav buo hnoi ninh aengx nangh daaih. Buo hnoi aengx nangh daaih. Ih hnoi nziex maaih mienh gorngv, Yesu mienh daaih nduov mienh wuov guanh mienh fai oc, wuov dauh lov fai oc. Yiem naaiv 64, hnangv naaic tov domh gorx, ninh tov Bilaatv, tov domh gorx, tov zoux hungh wuov dauh wuov, zoux jien dauh wuov, tov domh gorx njiec lingc, paaiv baeng mingh longx-longx zuov jienv zouv taux da'faam hnoi, nziex ninh nyei sai-gorx haih mingh nimc sei. Nqa'haav ninh mbuo zuangx mienh, ninh daic mingh, aengx nangh daaih aqv. Se gorngv hnangv naaic, gorngv-baeqc naaiv nzunc gauh waaic zinh ndaangc wuov nzunc aqv. 65, Bilaatv mbuox ninh mbuo, Bilaatv se zoux hungh oc, Bilaatv mbuox ninh mbuo, wuov nyungc gunv dorh baeng mingh, ei meih mbuo haih zoux nyei longx-longx nyei zuov jienv zouv maah! Bilaatv paaiv baeng mingh zuov jienv Yesu nyei zouv. Ninh mbuo nzauh heix mienh daaih nimc Yesu mingh, gorngv Yesu panh nangh nyei wuov, ninh mbuo paaiv baeng mingh zuov jienv zouv-gaengh. Ninh mbuo aengx zorqv hungh nyei, hungh naaic maaih yienx, cingx daaih loz-hnoi maaih yienx oc, zorqv yienx nqapv jienv naaic norm ndo wuov zouv-gaengh naaic. Liuz aeqv, bun baeng zuov jienv. Ninh mbuo mv bun haaix dauh daaih koi zouv-gaengh nyei, zouv nyei gaengh. Liuz mbuo buatc baamh mienh oc, mbuo buatc baamh mienh naaic, mbuo haih longc mbuo ganh nyei lingc, mbuo ganh nyei hatc maaz camv nyei oc. Haaix nyungc ninh mbuo yaac haih gorngv duqv cuotv nyei, mv baac mbuo yaac zoux mv muotv. Tin-Hungh nor ninh gorngv duqv cuotv yaac zoux duqv muotv oc. Haih zoux duqv muotv. Mbuo baamh mienh gorngv nyei waac fai baamh mienh nyei lingc fai hatc maaz naaic, mbuo doqc naaiv Ging-Sou naaiv, mbuo buatc mbuo gorngv nyei waac naaic mv dorngx haiz suiv bun Tin-Hungh. Mv dorngx haiz suiv bun Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv haaix nyungc za'gengh benx haaix nyungc. Tin-Hungh gorngv hnangv haaix za'gengh hnangv wuov oc. Hnangv naaic jangx jienv oc, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv, zoux mbuo nyei lingc, zoux mbuo nyei hatc maaz dorh mbuo, liuz mbuo haih hingh baamh gen nyei yietc zungv nyei hiuang orqv. Yiem naaiv Matv^taai 28 zaang da'1 yiemc mbuo doqc jienv mingh ninh nyei jauv-louc oc. Jiex liuz Dingh Gong Hnoi, bieqc wuov norm leiz-baaix nyei da'yietv hnoi doix zuqc Sunday. Ninh mbuo nyei da'yietv hnoi se eix leiz, se doix leiz-baaix hnoi. Lungh aav lamh deix njang, se lungh ndorm zanc, Makv^ndaa^laa Mungv wuov dauh Maa^li^yaa, maaih dauh dorc heuc Maa^li^yaa, aengx caux ganh dauh Maa^li^yaa mingh mangc zouv, mingh mangc Yesu nyei zouv oc. Yiem naaiv da'2 yiemc, liemh zeih ndau dongz seix haic, ndau dongz seix nyei, maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh njiec daaih, tuix nqoi mbaeqc gaengh, mbaeqc zouv-gaengh wuov koiv la'bieiv, ziouc zueiz jienv wuov koiv la'bieiv gu'nguaaic. Buatc ninh nyei fangx zeiv hnangv mba'lingc nor njang, lui-houx mbopv baeqc nyei hnangv sorng nor. Da'4 yiemc, zuov zouv nyei baeng gengh gamh nziex haic, sin zinx nzengc, ziouc king wuov ndau mingh hnangv daic mi'aqv nor. Mbuo buatc taux Yesu ninh panh nangh nyei ziangh hoc oc, ninh panh nangh nyei ziangh hoc, yaac maaih Tin-Hungh paaiv fin-mienh daaih houc Yesu panh nangh. Nduov fin-mienh njiec daaih koi Yesu nyei zouv-gaengh. Yie gorngv jiex maaih deix haiz jiex nyei, mv zeiz gorngv norm zouv-gaengh naaic hlo haic bun Yesu mv haih koi mv nqoi, mv zeiz hnangv naaic. Tin-Hungh paaiv fin-mienh njiec daaih liuc leiz Yesu, zipv Yesu, baaix Yesu, taaih Yesu, daaih liuc leiz Yesu, daaih houc Yesu. Fin-mienh koi nqoi zouv-gaengh. Hnangv ih hnoi mbuo zipv hungh nor, hungh mv gaengh taux mbuo nyei dorngx, mbuo dimc nzoih nduov nyei ndie-siqv daaih zipv ninh wuov. Mbuo buatc Yesu panh nangh nyei hnoi, maaih haaix nyungc sic cuotv? Mienh muoz, Ging-Sou gorngv mba'ong mbui ndau dongz. za'gengh gamh nziex haic. Dongh wuov Bilaatv zoux hungh paaiv janx-baeng mingh goux zouv, goux zouv oc, goux Yesu nyei zouv-gaeng wuov, gamh nziex gorngv sin zinx nzengc, se naaic hnangv daic mi'aqv nor. Naaiv benx za'gengh cuotv daaih nyei sic, se mv zeiz mbuo la'guaih dorh daaih gorngv hnangv, zinh ndaangc hnoi mbuo gorngv, gorngv gouv hnangv oc. Mv zeiz wuov benx wuov Saan Guv Guaix nyei gouv oc. Mv baac benx wuov zien nyei cuotv jiex nyei jauv-louc mbuo fiev daaih mbuo daaih naaiv doqc. Liuz maaih fin-mienh daaih liuc leiz Yesu nyei jauv celebrate. Hnangv ih hnoi mbuo daaih, mbuo daaih houc Yesu pa'nangh ni. Fin-mienh njiec daaih houc, njiec daaih zipv Yesu ninh cuotv zouv-gaengh. Mienh muoz, ih hnoi zouv-gaengh forv Yesu mv jienv. Mbuo nyei zouv-gaengh yaac forv mbuo mv jienv, mienh muoz hiuv nyei fai? Aamen. Maaih norm hnoi mbuo zuqc daic nyei, mv baac benv naaic forv mbuo mv jienv. M'deix ndie naaic ndapv mbuo mv jienv. Mbuo daic mingh, mbuo nyei sei yiem naaic hnangv. Mbuo nyei lingh wuonh Tin-Hungh zungv dorh faaux tin-dorngh mi'aqv. Se daaih gorngv Yesu daic mingh buo hnoi aengx nangh daaih. Diuh hnoi fih hnangv nyei, mbuo daic mingh nyei mienh yaac aengx nangh daaih mingh yiem wuov tin-dorngh oc. Liuz hnangv naaic, mv deix janx-baeng ndongc naaiv gamh nziex, ninh mbuo zoux hlo nyei, maaih nzoih cang maaih nzoih congx zungv gamh nziex oc. Nor yie oix ninh wuov nyei mbuox mienh muoz, mbuo sienx Yesu naaic zuqc sienx longx oc. Mbuo buangh nqa'haav laai wuov nzunc naaic gauh jienv jiex dongh ninh mbuo zuov zouv-gaengh wuov nzunc. Mbuo mingh buangh Tin-Hungh the last final judgment aqv. Final time when we see God, that's the most important things in your whole life. Mbuo buangh Yesu norm hnoi naaic gauh jienv jiex nzengc yiem naaiv seix zaangc lungh ndiev yiem mbuo nyei ziangh maengc aqv. Weic haaix nyungc? Mbuo buangh Yesu nyei ziangh hoc naaic, Yesu bun mbuo bieqc tin-dorngh fai Yesu bun mbuo njiec deic nyuoqc i norm dorngx hnangv. Mbuo maiv dorngx ginv. Hnangv zuqc gorngv Yesu gorngv ih hnoi mbuo oix zuqc ginv aqv. Ninh mv aapv mbuo oc. Yesu mv aapv mbuo. Mbuo Yesu mienh yaac mv duqv aapv mienh sienx Yesu oc. Mbuo heuc mienh sienx Yesu. Mbuo tov mienh sienx Yesu, mv baac mbuo mv aapv mienh. Mbuo oix mienh sienx Yesu, weic zuqc mbuo oix ninh mbuo duqv caux mbuo diuh hnoi yietc zungv mingh yiem wuov tin-dorngh njien-youh haic nyei guoqv oc. Yesu nangh daaih ziangh jienv, corc aengx yiem naaiv baamh gen 40 hnoi, mienh muoz. Yesu paan-nangh daaih, daic mingh ninh aengx paan-nangh daaih. Ninh aengx yangh naaiv baamh gen 40 hnoi ninh cingx daaih faaux tin-dorngh. Yiem wuov Gong-Zoh sou da'yietv zaang da'faam yiemc gorngv taux duqv sienx Yesu oix zuqc njien-youh orn-lorqc. Za'gengh nyungc orn-lorqc, mienh muoz. Weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh goux mbuo ih jaax nyei maengc, ih seix nyei maengc. Dieh seix nyei maengc, yie gorngv jiex dieh seix nyei maengc, mbuo yaac mv zuqc nzauh Yesu tengx mbuo liuc leiz nzengc mi'aqv. Dieh seix nyei maengc naaic, mienh daic fai mbuo zoux sin naaic, mbuo zoux baamh mienh nyei eix leiz, mbuo zoux baamh mienh nyei jauv zoux tong leiz bun mbuo orn mbuo nyei hnyouv hnangv. Ziangh jienv naaic, mbuo Yesu mienh naaic, mbuo daic naaic, Tin-Hungh tengx mbuo liuc leiz wuov ndaangc nyei jauv naaic sung nzengc, mbuo zungv zuqc zoux haaix nyungc. Mbuo daic mingh, mbuo daic mingh nor, Tin-Hungh zungv dorh mbuo nyei lingh wuonh faaux tin-dorngh mi'aqv. Maaih deix mienh gorngv, tov meih daux gaux weic bun daic dauh mienh duqv mingh tin-dorngh oc. Mbuo daux gaux duqv nyei, mv baac se gorngv ninh mv sienx Yesu naaic, ninh mv haih mingh. Mbuo mv haih daux gaux gorngv, Tin-Hungh aac, tov meih zipv jienv dauh mienh nyei lingh wuonh oc. Meih tov duqv nyei, mv baac Yesu gorngv meih mv sienx nyei nor, meih mv zeiz nyei mienh. Gauv luangh nyei biauv naaic, gauv luangh fu'jueiv nzuonx nyei biauv. Fuqv-zingh nyei fu'jueiv naaic nzuonx fuqv-zingh nyei biauv. Mbuo Tin-Hungh nyei fu'jueiv naaic nzuonx Tin-Hungh nyei biauv. Taux ziangh hoc mbuo naaic haaix dauh fu'jueiv naaic Tin-Hungh hiuv nyei aqv. Yesu mienh naaiv, mienh muoz hiuv nyei fai? Mbuo hingh jiex daic nyei qaqv. Mbuo hingh jiex daic nyei qaqv. Mbuo naaiv mingh mbuo mv zuqc daic aqv. Mbuo Yesu mienh naaic, mbuo daic nzunc hnangv. Mbuo daic aa maa yungz daaih bun mbuo wuov norm sin naaic mbuo daic daaih hnangv. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh faaux tin-dorngh. Se gorngv mv sienx Yesu nor, Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc daic i nzunc. Da'yietv nzunc daic naaic, aa maa yungz mbuo daaih wuov nzunc daic wuov, mbuo gox daic, butv baengc daic wuov. Da'nyeic nzunc daic mbuo nyei lingh wuonh njiec deic nyuoqc, ninh gorngv funx daic nor. Yiem naaiv Yo^han 20 zaang 19 yiemc, wuov hnoi se wuov norm leiz-baaix nyei da'yietv hnoi nziemx yaangh nyei ziangh hoc, sai-gorx mbuo gapv zunv wuov qongx biauv forv jienv gaengh, weic zuqc ninh mbuo gamh nziex zoux hlo wuov deix Yiutai Mienh. Yesu daaih souv jienv ninh mbuo nyei mba'ndongx mbuox ninh mbuo, Meih mbuo baengh orn aqv oc. Yesu daic mingh, ninh sai-gorx mbuo nzauh gau, maiv lamh dorngx kaux. Ninh mbuo gapv zunv yietc norm biauv qaqv daux gaux, daux gaux. Zinh ndaangc loz-hnoi Yesu, zinh ndaangc wuov douc Yesu mv gaengh daic, mv baac Yesu mbuox sai-gorx mbuo, Yie daic mingh buo hnoi aengx nangh aqv. Mv baac ninh mbuo corc mv sienx, ninh sai-gorx corc mv sienx. Liuz aqv, ninh nyei Ziouv Yesu daic mi'aqv oc. Liuz aqv, buo hnoi Yesu paan nangh daaih, Yesu hinc daaih bun mv deix sai-gorx mbuo buatc. Yesu bieqc daaih gorngv mbuox ninh mbuo, Baengh orn oc. Yie nangh daaih aqv. Ei yie gorngv nyei waac yie paan nangh daaih aqv. Ninh mbuo forv jienv gaengh Yesu hnoi bieqc. Yesu naaic maiv nyungc forv duqv ninh jienv. Njongc naaiv mingh haaix bung mingh, mingh haaix ndau mingh tong nzengc. Mienh muoz hiuv nyei fai, diuh hnoi mbuo faaux tin-dorngh mingh naaic, mbuo mingh California naaic, mbuo yietv nziepv m'zing taux wuov mi'aqv. Mbuo mingh jiex taav deic-bung, mbuo yietv nziepv m'zing taux jiex taav deic-bung, mbuo nyei hnyouv yietv hnamv taux wuov mi'aqv. Mbuo faaux tin-dorngh nor mbuo hnangv nor, mbuo oix mingh haaix ndau duqv nzengc, mv qiemx zuqc ciex ndaix. Mbuo da'hnangv Yesu nor oix mingh haaix ndau mingh, mv qiemx gas, mv zuqc longc gas oc. Yesu daaih souv jienv ninh nza'hmien, Baengh orn oc. Ih hnoi yie mbuox mienh muoz, mbuo sienx Yesu mienh baengh orn oc. Gunv bungx hnyouv Tin-Hungh baengh orn nyei. Nyei naaiv Yo^han 20 zaang 21 yiemc. Yesu aengx gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo baengh orn aqv oc. Yie nyei Die hnangv haaix nor paaiv yie mingh, yie yaac hnangv wuov nor paaiv meih mbuo mingh. Naaiv yiemc Ging-Sou se gorngv taux Tin-Hungh paaiv Yesu njiec baamh gen daaih njoux mbuo maanc mienh, daic weic fiqv mbuo maanc mienh nyei zuiz. Ih hnoi yie faaux tin-dorngh mi'aqv. Liuz yie paaiv mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx aqv. Hnangv nor mbuo Yesu mienh cingx daaih cuotv mingh zunh kuv fienx ni. Yiem naaiv 22 yiemc, Yo^han 20 zaang, gorngv liuz Yesu hungx jienv ninh mbuo biomv qiex yaac gorngv, Yesu gorngv nqa'haav laai joux waac. Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, Meih mbuo zipv jienv Singx Lingh maah! Yesu biomv ninh qiex, benx Singx Lingh bieqc taux sai-gorx nyei maengc. Liuz sai-gorx mbuo zipv jienv Singx Lingh. Cingx daaih Yesu nyei 12 dauh sai-gorx zunh kuv fienx. Ih hnoi mbuo mangc gaax Yesu nyei jauv ndongc haaix jangv. Yesu nyei jauv mingh tong lungh ndiev weic haaix nyungc? Weic mv deix 12 dauh sai-gorx zipv Singx Lingh. Singx Lingh se Tin-Hungh, Tin-Hungh se Singx Lingh. Yesu se Tin-Hungh, Tin-Hungh se Yesu. Hnangv naaic mbuo ih hnoi sienx Yesu mienh, dongh mbuo sienx Yesu nor, ziangh hoc ninh gorngv zipv jienv Singx Lingh. Mbuo dauh dauh duqv zipv Singx Lingh, aamen. Liuz mbuo dauh dauh maaih leiz cuotv mingh zunh kuv fienx. Mbuo dauh dauh maaih leiz daux gaux weic ganh dauh. Mbuo dauh dauh maaih leiz daux gaux zunc mienv cuotv. Mbuo dauh dauh maaih leiz daux gaux tengx mienh zorc baengc. Mienh muoz, maaih mienh cuotv seix, maaih mienh guei seix. Hnoi-hnoi naaiv daic ziex cin ziex waanc dauh. Hnoi-hnoi naaiv cuotv seix ziex cin ziex waanc dauh. Maaih mienh cuotv seix, maaih mienh daic. Mv baac mbuo Yesu mienh, mbuo maaih Yesu laengz jienv bun mbuo mingh yiem wuov tin-dorngh yietc liuz nyei maengc. Mbuo mv zuqc daic mingh, mingh wuov deic nyuoqc. Mbuo nyei sin daic hnangv, mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv, wuov mbuo nyei lingh wuonh wuov Tin-Hungh zipv faaux tin-dorngh mi'aqv. Naaiv mbuo jorm hnyouv yiem naaiv oc mienh muoz. Hnangv se daaih nduov nyei, Yesu gorngv mbuox mbuo maanc mienh, ninh gorngv yiem naaiv Yo^han 3 zaang 16 yiemc naaiv, Yesu gorngv, ninh gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu laengz jienv gorngv haaix dauh sienx ninh nor, ninh bun maaih yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh sienx Yesu, Yesu laengz jienv bun ninh mingh tin-dorngh. Weic zuqc Yesu, mbuo sienx Yesu nor, Yesu zorqv mbuo nyei zuiz ding jienv ziepc nzaangc jaax. Ninh daic div liuz mbuo. Yesu hnamv mbuo oc. Yesu kungx oix mbuo dauh dauh duqv njoux. Yesu korv-lienh haic mbuo. Yesu korv-fiqv haic mbuo nyei maengc. Nzauh heix mbuo oix zuqc mingh yiem wuov hmuangx nyei dorngx, oix zuqc mingh yiem wuov deic nyuoqc douz-koiv wuov. Liuz Yesu ziouc daaih siev jienv tin-dorngh njiec baamh gen daaih siouc kouv mbuo maanc mienh. Yesu daic mingh taux da'faam hnoi, ninh nangh daaih bun cing mbuo sienx Yesu naaic benx ziangh jienv nyei Yesu. Aamen. Mbuo souv jiez sin oc. Ziangh jienv, ziangh jienv. Ih hnoi Yesu ziangh jienv dorh yie yangh jauv caux yie gorngv waac, zanc-zanc caux yie dongh yiem. Ziangh jienv, ziangh jienv, oix bun maanc mienh duqv njoux. Yie hnangv haaix nor hiuv ninh ziangh jienv? Ninh yiem yie hnyouv ziangh jienv. Mbuo daux gaux oc. Let us pray.